Bryned Mins ydw i. Dwi hefo clwb Droed Clawddnewydd a da ni'n chwarae yn y Summer League Llandwrnog. Da ni wedi cael pres gan y gronfa Fferm Wynt Coedwig Clocaenog a mae hwnna wedi transformio'r clwb i ddweud y gwir. Da ni wedi cael stand i'r supporters a siop bach yma yn gwerthu panidiau, gols newydd a hefyd stafell newid yma hefyd, so mae wedi gwneud gwahaniaeth mawr i'r clwb. Ers i ni gael y pres a'r newidiadau da ni wedi gwneud, mae wedi transformio'r clwb. Mae gennym ni lot mwy o chwaraewyr rwan eisiau chwarae i'r clwb, di gweld y facilities newydd. A hefyd mae Clawddnewydd yn lle reit agored y gwyntog glahwyog. So mae'r stand di wneud siŵr bod y pentre i gyd yn gallu dod i watcho ni, ond e'n dros y grawd yma neithiwr yn watcho gêm ni yn erbyn Llanfer. Mae'r siop newydd yn golygu bod ni'n gallu bod yn self-sufficient, gwerthu panidiau a biscuits a crisps, a wedyn da ni'n gallu cyfro'n costau i gyd wedyn tuag at rhedeg y clwb a prynu peli a beth bynnag ni angen.